Hai, assalamualaikum. Aku Ratna Indah. Selamat sore ya. Jadi sore ini mendung hujan. Kita jalan-jalan keluar rumah dulu. Waktunya sudah maghrib, kita masuk ke dalam rumah ya. Itu kan belanjanya ya mie, ya kopi, ya keju, begitulah. Lanjut, aku mau potong buah mangga. Buahnya kuning, pasti manis.
Alhamdulillah, sudah selesai nih, siap santap. Manis banget. Ayo anak-anak, kita makan. Lanjut, kita makan malamnya mau makan mie ramen ala-ala gitu deh. Simak ya resepku. Tiga aja. Tiga aja. Apa dua terserah lo, jangan kan. Pesta. Bentar dulu. Ambil air lagi. Paketnya yang diambil air lagi, Dek. Apa? Ambil air. Ambil air. Utama. Hebat. Minyak aja, Pak.